Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin film nop tah khat, Mine kiti hi na sei u te. Hiche film hi 2016 kum a chu na ki release ahi tan, film nop tah khat ahi. A film chungchang hi hile, US sepai khat in bomb thang a kilho kha in, chua kona chu ipi ama dinga kitilkhouna le kihilna pang am ti chu hin seikhom diu ahi. Ahile film chu ve pan tau te. A film kipat pat chun US sepai ni hi Tajikistan neldi phaicham lah a hin atou lhon in, amani hi sharpshooter ti chu sniper a mi kap ma pang ji lhon ahi. Thal kap thempa min hi Mike ahin, chule aloipa hi Tommy ahi. Amani hin hiche thinglhang gam a chu thingnoi mi lamkai khat hi that dinga order amu lhon ahi. Chua chu amani hin pang lhon a thingnoi mi ho hung na ding chu achan lhih kei lhon ahitai. Hiti chun thingnoi mi ho jong chu gari ni le thum chun ahung kijot tauvin ahile, Mike teni jong chun hoitah in adoi lhon in kap le ding ati lhon tan ahi. Gari a hung kumlha ho lah a chun thingnoi mi lamkai pa jong chu atup jing lhon pa chu ajao tan ahi. Chuphat chun akap gon ahile, akicheng teni, kichenna kin um jeh chun akicheng teni chun ale tuh chet lhon tan ahi. Chuphat chun Mike in jong mi kichenna a kap le ding anop thei poi tin chomkhat angah tan ahi. Hinla hitia kap louva chomkhat akinom le lhon pet tah chun thingnoi mi bodyguard ho chun Mike le Tommy umna chu ahin mudoh tauvin ahi. Chuphat chun ahin kap jeng tauvin ahile, Mike le Tommy jong chu ahung jam lhon tan ahi. Kin a jao jouse jong chu ajam cheh gam tauvin ahi. Mike le Tommy jong avalin hung jam lhon in ahile, chupet tah chun huipi ahung kitho chet in, chuche chun thingnoi mi ho chun Mike le Tommy chu aholmo tauvin, amani jong anah nah in ahung jamdoh lhon tai. Hiti chun Mike le Tommy jong desert gam a chun ahung toi phei phei lhon in ahile, Mike chun lampi a hin thihse khat ahin mu in, chuchun aga ven ahile danger sign chu amu tan ahi. Adan chu amasang uva chu bomb thang dimset kikam dan ahitai. Mike chun chuchu amu phat chun akicha lheh in, iche dan lhon, itoi dan lhon, kengson dan lhon, kivet lhon ngai tai. Achuti loule bomb hi lho kha a ithi thei ahi ati tan ahi. Hinla Tommy vang chun, o, hiche aluisa ho pou na tahsan am, abon in poh gam tahtah tin, ilou theh khun asei in ahi. Hinla Mike chun Tommy chu aphah in, hei, chuti sei hitang, kisei theilou chu ipi le chingthei tah in toi phot phot in ati tan ahi. Hinla Tommy chun Mike thusei chu angaipon, chuphat chun tichun nanthoh lou tah in avah lele in ahile, bomb thang khat ahin kilho kha tahbeh tan, apoh jah jeng tan ahi. Bomb chun akeng jouse asep tal deh tan, ama jong nasa behseh in akisai in apeng jeng tan ahi. Mike in jong aloipa chu huhdoh ding tin akal aga song ahile, akal ason son chun ama jong bomb thang khat akichot kha kit tan, alahdoh le ama jong pohkeh a thi kit ding ahitai. Chuphat chun aloipa chu huhdoh thei louvin akoma chun ading den jeng tan ahi. Mike in aloipa masang ngel tah a thikai hen hun a, kengtong hen hun a panpi ngaicha a kah a pen chu aven ahile, avelel lheh jeng in, ama jong achih gon a le athi ding jeh chun, tichun imacha bol thei talou hun hiti chun ama jong apeng jeng tan ahi. Tommy in jong nasa pumpum in abag amai in, abag a morphine um chu akikap tan ahi. Chuchu kikap phat chun anat thoh chu themkhat hung oldoh in ahi. Mike in jong aloipa thoh gentheina chu aven ahile, avelel val behseh jeng tan. Chuphat chun ama jong kathi le kathi, kahung jeng ding tam tin, aloipa kom chun asei tan ahile, aloipa in jong gangchel in abag a pistol chu ahin ladoh in, nahung popo le kakap ding ahi, nahung theilou ding ahi. Kei thi ta jongle nang beh in nakisohchah na nahin got teitei ding ahi tin, ama le ama akikap lih tan hiti chun aloipa Mike chu achang in um tan ahi. Chuphat chun Mike jong lainat tah in gamhoi se tin apeng jeng tan ahi. Mike jong hiti chun phat chomkhat pi hi imacha bol theilouvin ading den tan ahi. Chujou chun hitin kiding ding le imacha kihi ponte ti jeh chun akipatdoh in, hiti chun aloipa radio chu kaiphei a panpina thum thei ham tin abol lele in aloipa radio chu akaiphei tan ahi. Panpina thum ding tin radio set chu aga hongdoh in ahile battery ana kichai kit tan ahi. Chule extra battery chu aloipa koma um ahin, galah vah chan na thei choi kit tapoi. Chuphat chun ama jong hiche battery chu solar a pat in chomkhat charging abol in angah tan ahi. Chomkhat jouvin Mike in jong athil jouse akholhan radio set ho chu atohsoh kei in, in langa headquarter langa panpina athum tan ahi. Mike in aseina, kahung jamna hon a desert lah khat a hin bomb thang akichot kha hon in kaloipa thi tan ahi. Tun kei jong kakichot kha in kei jong kacha thet le athi ding kahi tai. Chuchun neihung kithopi uvin, neihung huhdoh loi uvin tin asei tan ahi. Headquarter hon ahin donbut a, Mike umna chu mun hellah tah khat ahin, thingnoi mi jong ahat in, chule aphat phat cha huipi hung leng ji ahi jeh chun, hung lah vah chan na thei tapoi. Chule kahung mong mong uva le pung 52 tobang lut ding ahin, chuchan chu ana nga ngai e, atipeh tauvin ahi. Mike chu akigel in, hiche desert lah a pung 52, ni ni val set, nisat toh, neh le chah hah toh, sahang toh, thingnoi mi tam toh, anga ding chu agel in ahile, atija lheh tan, alungdong lheh tan ahi. Hinla ipi le ahung phot phot uva le aphai jing e tin, akou tan ahi. Hitichun Mike in jong apung chu 52 kitoh chet chun akihettoh in, aloi ho chu angah tai. Hitichun neh le chah tui ahin kipoh kham kham ho chu aneh in adon tan ahi. Hitia anga jing laitah chun huipi ahung leng kit tan, Neldi hat jeju chu ahung kitol kit tan ahi. Chuphat chun Mike in jong ameithal chu tol a asun chah kheh in, alendoh nalou dingin hitichun akituh chah kheh in huipi chu athoh tan ahi. Huipi hung kichai chai chun aven ahile akoma chun aloipa long chu ana kijam chet in ahi. Chuphat chun aman jong aloipa bag a um extra battery, radio battery chu ala in, suhtoh a aloi ho toh kihou kit ding tin aga ven ahile, a radio chu huiin alhoh mang tan, galang peh a ana kikhen doh tan ahi. Chuphat chun Mike jong akigel in, ha, gamoise vanga jong hi kinei ham o, hibanga kivangse tin, nuijat le lungdon atho tan ahi. Tui don chu la kichai kit tan, hinla nisa jong sa cheh cheh in phat jong sautah avat nalai in ahi. Chuphat chun ama jong pistol chu asatdoh in, van langa akap in panpina ahol tan, athum tan ahi. Apanpi thei, akithopi thei khatcha amu lou phat chun ama jong a pistol asatdoh in, kikap lih leng phajon ti, kila kathi sangin atin. Tichun akidoi tan ahile, hitia kidoi a kikap lih got laitah chun amalang hin mi khat hung toi phei in ahi. Chuphat chun ama jong apeng jing tan, hichepa chu asam in, hei, nei kithopi in, bom khat akichot kha in kathi dei tai tin action atho in, apao hetlou jeh chun tichun akhut ho ajap lele jing tan ahi. Hinla hiche pasal amupa chun nui siu siu in kipah sel sel in Mike chu ahin ve in, ipi chu apa chun lungkham ham, kal hin song jing tan, imacha tiponte tin aseipeh tan ahi. Mike chun ahetthem lou ahisah in, ahipoi, kal kahin son a le kei jong kapohkeh dei tai, bom kakilho kha ahi, thi thei ahi tin asei tan ahi. Hinla pasalpa chun ahet jeh chun, ei, imacha tiponte, hin song in, song in tin asei in ahile, Mike chun akal asong ngam tapon, akicha tan ahi. Mike in akal asong ngam lou phat chun, hitichun hiche pasalpa chun anuisat in adalha tan ahi. Mike chu adinna sot phat chun dangchah a thi ding ahitai. Chuphat chun agel gel in ahile, a pasalpa chu atha nom in, hoilang mingol khat thu kisei le hethei lou tin alunghang in ahile, hitia kigel laitah chun pasal chapang khat hi ahung vah koi hen hon in, hitichun Mike a dingin tui bottle khat ahin pohpeh in ahi. Adan chu hiche pasal chapang pa chu ijou langa akimupi pa chapa chu ahin, ama chun tui don dinga ahung thahsah ahi. Mike in jong tui chu ala in adon tan ahi. Hitia adon pettah chun pasal chapang pa chun akhut a hin kichepna toy sepai khat hi ahin choidoh in, chuphat chun Mike in jong ama a toy sepai khat akipoh chu ahin pohdoh in, hitichun amani chu akichem khom lhon tan ahi. Akichep jou jou lhonin hiche chapang pa chun adalha kit tan ahi. Hitichun phat chu ijat bang khat chu ache tan, pung 38 le keh ham khat chu avat tan ahi. Mike chun bol ding helou phat chun aphone chu aladoh in la ho chu angai in ahi. Chule aphone a um lim, adehset a ajinu lim le avideo chu aven ahile, ajinu angaina chu ahung sang cheh cheh tan ahi. Hitichun aman jong kilhimna thei thei in akilhim in mei jong akitin ahi. Hinla mei hung thi thi chun jana sahang te chu Mike chu pet dingin ahung kikhom pan tauvin ahi. Chuphat chun aman jong gangchel in ameithal chu aladoh in sa ho chu akap tan ahi. Sa ho chu alhaidoh mong mong lou phat chun aman jong lungthim khat agel in bomb kikam ho chu khat akap poh tan ahile sa ho chu akicha uvin ajam mang soh kei tauve. Hitichun jingkho chu ahung vah tan, nikhat chu ache tai. Nisa hung sa kit tan ahile, Mike jong chu adangchah hung kipan cheh kit tan, agilkel toh adangchah toh hitichun athi kigo kit tan ahi. Chupet tah chun jania hung pa, pasal pa chu ahung kit in Mike koma chun ahung nuisat kit tan ahi. Ibola tugel a napotdoh nailou ham, nakal song in lang potdoh imacha tiponte kati chu mem tin anuisat in akou kit tan ahile, Mike chu akichan ache ngam naipon ahi. Mike chun hichepa koma chun radio set hi galahpeh in kaloi ho kakou ding tin radio set akilahsah tai. Chupa chun Mike chu amaichang laitah hi atuh in, pasal nakal song tang, nakal song in lang lamjot tang, hitia namaisan hen hun le ipi naso ding ham, ipi naboldoh ding ham tin atilkhou vin hitichun kalsong dingin asei in ahile Mike chu akichan lai in akalsong ngam pon ahi. Chuphat chun hiche pasal pa chun Mike chu adalha kit tai. Mike chu akichat toh, nisa sat toh alal val jeh chun pasal pa koma chun neidalha in tin aga sang in ahile, hitia asang pet tah chun alungmit a hin aloipa sepai athipa Tommy chu ahin mu tai. Tommy chun Mike chu atilkhou vin, golpa kei hiti ta jongle nang beh nakalsong in lang, in langa che kigon lang, in langa nabolkhel um jong dimset um ding ahin, chujong chu ngaidam kithum in lang hinkho thah tabang in kipana hinkho gamang in tin atilkhou tai. Hitia atilkhou jou chun Mike lunggel a chun ajinu toh ana kinahna ho, ana kihouset jina ho, chule adei dia ana bol a, ama dalha a hilang Tajikistan ahin jot ho chu ahin geldoh chet tan ahi. Chuphat chun ama jong akisih lheh tan, ajinu tailou hi leiset chunga ama tobanga ngailu ding umpoi ti chu ahin geldoh tan ahi. Chule dama kakilhun poupou le kajinu hi kavoh lou hel ding ahitai tin ahung kigeldoh tai. Chupet tah chun sahang ho chu ahung kit tauvin, Mike chu ahung attack kit tauvin ahi. Chuphat chun Mike chun landmine bomb kikam ho chu akap keh kit tan. Chule hiche sahang ho chu aloi ho, agalmi ho dan in amun ban eichan akhen in athat gam tan ahi. Alunggel a chu ama hi bar khat a ju kijohna mun khat a hi um a, hitia chu mi toh hin kidel ahi. Hitia ama jong alunggel a kona ahung khahdoh doh chun, a signal chu, radio signal chu ana ki on in, hiche chu a captain pauvin ahin houpin ahi. Aman jong aga lan ahile captain pauvin, boina khat aum jeh in hiche nang huhdoh a hung ho chu akinungle tauve. Tuna thah hung kit uvin, pung 10 tobang nanga kit ding ahi ati tan ahi. Chuphat chun Mike jong akigel in ahile, alungthi deh tan, akinepna jouse chu athon tan ahi. Ajeh chu pung 10 nga kit ding chu ahilou ding beh ahitai ama dinga. Kathi le thi tange tia kilelhuh pet tah chun pasal khat pa chu ahung in ahung tuh tan ahi. Aman atuh in hitin, kei jong masang lai chun hiti hin bomb thang khat kana kilho kha in, kakeng hi ana tong in ahi. Tuin thing kakitun hitin kavah lele tan ahi. Nang jong ta chu give up hih in, nachai titi lou le nakisuhkhah ding ahi tin, atina hoa chun lou ho anopeh in, chule twi don ding lou khat jong adonsah in hiti chun ajandam kit tan ahi. Hitia hiche pasal pa chun Mike chu lou ho adonsah a, atina ho ajandam jou jou chun, hiche achapa toh chun akijot mang jel kit lhon tan ahi. Chuteni pa chan ahin dalhah chun Mike lungmit na hin thil ahin mu pan kit tan ahi. Lungmit na chun a insung uva um in aneo lai ageldoh tan ahi. Aneo lai a anu le apa kinah pet na, apan anu avoh a, imacha donse louva kichat jeh a, aphel ngam lou ho chu ahin geldoh kit tai. Chuni chung chun achun aloipa nahouna jong ageldoh in, chule ajinu toh kinahna ho jong chu ageldoh kit tan ahi. Chuphat chun mi jouse chu phalou dan in amu kit tan, amaho chu ban kaplih ding ati tan ahi. Hitia pistol asadoh a kaplih got laitah chun, hiche desert lah a chun apa chun coat khat ahin kia a, ama lang ahin jot chu amu tan ahi. Chule ajinu hung thoi peh jong chu amu kit tai. Ama chun a inkote jouse chu agalmi mu a mu ahin, hinla amani chu ahung lhon in ahung koi lhon tan ahile, chua pat chun ka inkote hin ikei iti kikhohsah vang hin ilungset uve ti chu ahin geldoh tan ahi. Chuchun ama jong kisihna kap in, tukal a inkote toh kina kit talou dingin akitem tai. Chupet tah chun ama huhdoh ding helicopter jong chu ahung lhung tan ahi. Pasal pa jong amu theina diuvin flare gun chu akap gon ahile, gamla tah um jeh chun apha kit tapon ahi. Hinla vanleng in adalhah pai ding phat chun ama jong kathi le kathi, kahin le kahin tin flare gun chu asang tan adal tan ahi. Hiti chun ama jong bomb achot khahna lang keng chu asong tan ahile, ason chai chai chun ama chu imacha ti tapon ahi. Mike jong chu aleng lhu jingin, hinla bomb apohkeh lou a thi lou phat chun ama jong atija lheh in alungdong lheh tan ahi. Chuphat chun Mike in jong ipi mong mong kalho khah hinange kavet ding tin aga khutdoh in aga ven ahile, kokta khat chu nga kokta tobang khat chun ahitai. Hiche kokta sunga chun kichepna toy sepai lim khat hi ana um in, chuphat chun ama jong aven, hiche pou hi kalho khah, hiti chan ka order na kahinkhoa thi ding chan a ka um dan ahi tin anuijat toh, alunghang toh akom in ti chun anui den tan ahi. Mike huhdoh ding helicopter jong chu ahung lhung tan, hiti chun miho chu ahung kumlha uvin, Mike chu ahuhdoh uvin in langa apu pai tauvin ahi. Mike jong in langa che tan ahile, airport a chun ajinu chun lunglut tah in ana ngai in ahi. Chuphat chun ama jong ajinu mumu chun ajinu masang laitah chun aga dilsu in akhut asang in, tua pat Mike in ajinu chu kinahpi kit talou ding, vo kit talou dingin akitem tan ahi. Hiti chun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello friends, tunia thusim isei nauva ijildoh thei u moral chu ipi ham tile, insung mi lungsetna le ngailutna hi inopsah pet le akigeldoh ji pon, hinla igenthei a ihung hahsat tengle hin akigeldoh ji e. Hijeh chun nagenthei a insung mite ngailutna nahin geldoh masang ngei in jong, na insung mi chu ngailun lang lungset jingin tina ahi. Hichan geiya nahin vet jeh in nachunga chai joulou kipa thu akiphong e, aban imu kit kahseuvin, ana damsel tan, mangpha.